sir, dak tot bor ke. Pini nangli ning oi ason do ma? Oi, simut tut si. Oi. Oh, simut tut si. Ko-an pirthe matha ason do-olo ko. Tai ne nang lang ke pang-e lim. Pang-e mo avelo, pini hadak girja dunsi. Girja pen non aning san thang kam avedetlo. Ma dak tot bor lo. Matha ason dolo ko. Pirthe ke. Nolom news le arju kachibohong alam lok. Pulo he ya. Ke Karbi Anglong, Karbi akhei, tribal akhei aphan abang ning kachethe meme ajat avedetlo. La, la. Ning kasopo matha damsi ning oi-in nang na. Puji. Ko la non KSA atum ta neli heno pu pum de he. Sita latum ta pini abang lama, mana mephi kekai ana rokom. To, lata kai ta thekdetlo. Sita latum ta aparty abang chipa-ong thu re. KSA pulote ne matha dam abang ke Karbi atum KSA pu ke asong achiseng ke kalang mesen me-olo. Along tin akesung keboi along ta latum ledun tema. Sita asong abang nane alamding a KSA ta ho, nane Inglongpho KSA tang ho pu. A KSA abang ong thu re amat lata ning oi la. Ining dono dun thujin. Imethang ining chi-oi. Ako la political na ason thakthak lo la non sorkar kedobom atum aphan abang ta rong asor pusi ningri abang ong muna, kaningri ninglak te si hang thuju. Lata ison lo. Ke labang ke hok ta hok emek ta thek-un lo. Aning vang ning duk ning lak. Ha mami, border kedo atum, ahem arit kave kekat nang tang ho. Ning vang bathuli pen kachi-ap tang ho. Lapulo. Ako la Congress atum aphan ta dak non ne ke Duarbagori, itum Duarbagori le mati. Ke dak Duarbagori ke, Roton Ingti, Sar Roton Ingti aphansi aning chethe phrong. Anke lata hala Congress ya atum ro Sar Roton aphan ta ko kiplung thu ka cancer thu ya si thek thu long ro. Anke avedetlo, ASDC atum ta aphrang rat atum kekoi tang penak lo halata. Kekoi ajoksi kerem lo, remdet lo. Koi ke asonte aning dokhur bo asonte rem asi un-elo, lata remdet lo. Ke Karbi Anglong, longri khei, kimi kechokji aphan abang. Komat aphan ning chethepo ma si pu ning arlo matha joi joi. La lok si nangli matha le he, thot bor le. La lok lo, ning oi choklem chodam kedo kave anta. Hanti avedetlo. Kopisi klem apotlo ma, koson apotlo ma pu kamatha dam asi phuang pong jutdetlo. Lake neli dak ke kaliji, anuttin ta matha. Athe imethang si hem isi si bohong re mati ko. La, la. Hem isi si bohong pute ning hanti ave bonte. Thik son thaklo non ta la. Khei along, ketheklong le methang khei along chetheklong abang, emethang amatsi hem isi osomar ba hem isi amonit si. Aning vang ha u klung klung e ko pulo. Jo, la, neli ke rong aso he, thang ta ledunde seta. Ta la mephi kekai pu abang ke, labangso aputhak abang ke nangli pilo pu. O la mephi kekai ta dolo mati ko, Tuliram aphan ta kailo ko, ha Mohonto aphan ta kailo ko. Lapen ako te KSA, KSA ta ahin pen te Tuliram aphan ta kailo ma? O ka la KSA atum ma kekai ke bo neli ke arjulongle lang, theklongle seta he ko. Na kino KSA atum ta hala APHLC atum pen ta kuru kura. Ha Gosing aphan, Gosing Timung aphan, kopine ke kinep tam ta ho, ja tang ho pu. Kachebohong nang hem isi lo te ko khei le khei lo. Mane ihum ver hem si chikor re le. Chichok chitheng re le. Lapulo. Mane langdam pulote apohum poti kachithi hem isi le son thak he. Akesar thi le pu ma la osomar atum, nephan hidi la-an avele, nephan bari la-an avele pu kachithi alam lo, non abang ke ne jukdam abang ke amut ne pudam pen lo. Na, Api apo are pi he. Api apo hum poti kachithi si la chonsai. Ma chithi tha ma. Ahe. Mane api apo hum poti ta thengthula. Avelo lake. Lasi la thengthula. Sohem hanti avedetlo ke. Hem thengthula ma hala. Api apo hum poti ta chethak thu mo avede ya lo. Avelo chethak mo avelo. Ne bo ya lo ke bhong phun phun ma. Jo lapu asolap. Hala api apo hum poti chevantang et bitang anta chethengthula. Akleng aphan le akhaji ta, akleng abang ta ne pakleng muchot ta chipupe. Adak vang mon jo khaji ta, adak vang ta ne bi muchotlo ta chipupe. Hala kebisi abang ta ne ke kebi nai ke. Ko-an ne chipethe dun ta ma he. Geneva lason a-system nangnak le Karbi Anglong di. Ish, ta palo mo chingki bom na, than bom na. Ai, ta dei ha. Neli pu dan la.